Абон ӕппӕт чырыстон дуне бӕрӕг кӕны Хуыцауы дзуарӕфтыд. Ирон адӕм ӕй хонынц Доныскъӕфӕнтӕ. Уый кадӕн Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг алчер Леонид Сыгъдӕг Георгийы номыл кафедралон аргъуаны скӕндзӕн бӕрӕгбоны аргъуыд. Стӕй аргъуаны цур саргъаудзысты доныл. Уый фӕстӕ та динылхӕцджытӕ сӕ фӕндаг акӕндзысты Теркмӕ. Уым райдайдзӕн сӕйраг дзуарӕфтыд. Сыгъдӕг кӕныны мадзал ахӕсдзӕн изӕры ӕхсӕз сахатмӕ. Доны былмӕ цы адӕм ӕрбацӕудзысты, уыдонӕн кусдзӕн быдыры къухни, бацымдзысты тӕфцӕй. Сылгоймӕгты Хуыцауӕвдисӕн алайнаг ӕмӕ нӕлгоймӕгты моладзандоны дӕр скувдзысты Дунесфӕлдисӕгмӕ. Кадджын мадзӕлттӕ цӕудзысты ӕмбисӕхсӕвмӕ. Фехъусын ма уын кӕндзыстӕм, абон ӕмӕ райсом аргъуанмӕ хӕстӕг уынгтыл машинӕтӕн цӕуыны бар кӕй нӕ уыдзӕн. Афтӕ нӕлгоймӕгты моладзандонмӕ дӕр. Шофырты нцойдзинадӕн байгом кӕндзысты хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууыны бынӕттӕ. Ирон адӕммӕ цӕрӕнбон бирӕ, доныскъӕфӕнтӕ ӕрхӕццӕ кӕнынц ӕмӕ ацы бӕрӕгбоны фӕдыл уе ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын, цӕмӕй сыгъдӕг донӕй уӕ хӕдзӕрттӕ, уӕ бынӕттӕ, уӕ зӕрдӕтӕ барухс уой, ахӕм арфӕ уын Хуыцауы номӕй.